ס'איז געווען א איד וואס איז געפארן קיין פראנקרייך, און דארטן איז דא די אייפעל טורעם, אוי די גרויסע אייפעל טורעם, בקיצור ער איז געגאנגען דארטן מיט מיט משפחה, מיט א קעמרע, און ער כאפט בילדער פון די אייפעל טורעם פון דא פון דארט, אה דארטן דא אזויפיל טוריסטן, אינמיטן באמערקט ער ווי צוויי גוים קוקן אים אן, יעצט א איד האט זייער נישט ליב ווען ער זעט גוים קוקן אים אן, עס איז זייער נישט קיין בא'טעמ'טע זאך, קוק נישט אויף מיך, איך קוק נישט אויף דיך, ער זעט ווי זיי קוקן אויף אים שטארק, יעצט ער האט באמערקט אויף זייערע בליקן, זיי קוקן אים אן מיט עפעס אזא מין, נישט מיט קיין אויגן כאילו מען גייט אים אויפעסן, עפעס אזא רחמנות געפיל, ווייסט אסאך מאל האסט די הרגשה, זעסט ווי איינער קוקט דיך אן, און דו ביסט זיכער דו האסט אפשר עפעס א לאך אין די זאק אדער א שמאטע אויפן קאפ אדער עפעס א עפעס עפעס אין די back עפעס שמוציג ווייסט וואס כ'מיין עפעס א פייגל האט דו זעסט ווי איינער קוקט דיך אן עפעס אזוי ווייסט נישט יא צוגיין צו דיך נישט צוגיין צו דיך די סארט הרגשה האט דער איד געהאט. פאר ער קוקט אזוי ער זעט אז די גוים קוקן אים אן עפעס אזוי מאדנע ער גייט אביסל נענטער צו זיי און זיי באמערקן אז ער קוקט צוריק אויף זיי זאגן זיי אים you Jewish, no? אדער אויף ענגליש, ביסט דאך א איד? זאגט ער יא. און זיי געבן אזא שאקל מיטן קאפ אזוי, הום. ביי ענק האט מען נאכנישט צוריק געבויט, הא? ער געבט א קוק, זאגט ער, what? זאגט ער, ביי ענק דארטן אין איזרעיל, אין ארץ ישראל האט מען נאכנישט צוריק געבויט די בילדינג. ער האט נישט געהאט קיין אהנונג וואס זיי רעדן. פרעגט ער וואס מיינט עטס? וואס זאגט עטס? זאגט ער, סתם איך זעה ווי ביסט דא אין פראנקרייך, און דו זעסט וואס פאר א שטאלץ שטייט אונזער אייפעל טורעם דא, און די גאנצע וועלט קומט זען, און אונז ביידע אונז ליינען אסאך די תורה, אונז ליינען אסאך די בייבל, און לויט וואס אונז ווייסן איז ענקער בנין, די שיינע גרויסע בנין ווי גאט האט געוואוינט, שטייט שוין נישט אפאר טויזנט יאר, וואס איז געווארן מיט דער בנין? מ'האט עס קיינמאל נישט צוגעבויט, הא? ס'איז גארנישט געווארן פון דעם. דער איד זאגט, ער איז אוועקגעגאנגען א זייט און האט אנגעהויבן טרערן פון די אויגן, ער טראכט אריין, בונה דעלמא כולא, איך האב געדארפט קומען קיין פראנקרייך און צוויי גויים זאלן מיר געבן א שאקל אויף, זאלן מיר געבן א שאקל אויס אז נעקסטע מאל ווען איך וועל זאגן סליחות, און איך וועל זאגן די ווערטער אזכרה אלוקים ואהמיה, בראותי כל עיר על תלה בנויה, ועיר האלוקים מושפלת עד שאול תחתיה, ווי אזוי טראכט מען נישט אריין אין דעם? שטייען צוויי פשוטע פראסטע גויים דארטן אין פראנקרייך, און זיי מיט א פשטות קומען זיי צו צו די איד און זיי קוקן אים אן מיט א רחמנות אז נעבעך דער איד דארף קוקן ווי אזוי אייפעל טורעם שטייט אזוי שיין, און אונזער בנין האט זיך נאכנישט געבויט, מען ווארט שוין אזא קרוב צו 2000 יאר און ס'האט זיך נאכנישט צוריק געבויט. עמי לא יתבונן! עמי לא יתבונן! מתבונן א פשוטע זאך! אונז זעמיר פארטריבן אין א גלות, אונז זעמיר פארטריבן אזוי לאנג, און אונז דארף מען זיך ארויסזען פון דעם, און אונז קען מען זיך ארויסזען. רבותי, עס איז געווען אמאל א וועלט אנגעפילט מיט קדושה אויף די וועלט. איך האב געהערט א מעשה, איך געדענק נישט ביי וועלכן גדול מען פארציילט עס, עס איז שוין א מעשה פון זיכער פון אפאר הונדערט יאר צוריק, אדרבה אויב איינער ווייסט די מקור קען ער קען ער לאזן וויסן. ס'איז געווען א דיבוק מיט ביי איינע פון די גרויסע גדולים איז געווען א דיבוק, און ס'איז אריין נעבעך א דיבוק אין א מענטש, איז מען געגאנגען צו דעם גרויסן צדיק ארויסנעמען די דיבוק, דער צדיק פרעגט דעם דיבוק ווער ביסטו? זאגט אז ער איז נאך מזמן בית המקדש, ער פרעגט אים וואס טוסטו יעצט אין דעם מענטש? האט ער געזאגט אז ער האט געזינדיגט א געוויסע חטא וואס ער האט געטון, וואס וועגן דעם פליעט ער ארום אין עולם התוהו, ער דרייט זיך ארום, און ער זאגט ס'איז מיר זייער נישט גוט, ווייל ווי לאנג איך דריי מיך ארום האבן די מלאכי חבלה אויף מיר א שליטה, זיי קענען טון מיט מיר וואס זיי ווילן און זיי טוען מיט מיר די ערגסטע. איינמאל איך גיי אריין אין א גוף פון א מענטש, אין א לעבעדיגע מענטש, קענען זיי מיר גארנישט טון, זיי האבן נישט קיין שליטה אויף א לעבעדיגע גוף. האט אים דער צדיק געזאגט, אבער דו פייניגסט דאך דעם מענטש, גיי ארויס פון אים. זאגט ער, וואס זאל איך טון, איך קען נישט, איך האב מיך סוף כל סוף געטראפן דא א hiding place, און יענער האט אויך נישט קיין גרויסע זכותים, אזוי אז איך קענט אריינפאלן ביי אים. האט דער צדיק אנגעהויבן זאגן כל מיני שמות מיט יחודים ארויסצונעמען צוריק די נשמה, ער זאל ארויסגיין פון דעם גוף, ער זאל אים אפלאזן. ער האט אנגעהויבן זאגן נאך א שם און נאך א כוונה, מיט שמות, מיט צירופי שמות, מיט זאכן, ס'האט גארנישט געהאלפן. ביז אינמיטן האט דער צדיק געשריגן צו דעם דיבוק, דו האסט נישט קיין מורא פון די שמות? האט דער דיבוק אנגעהויבן לאכן, האט ער געזאגט, הא הא, איך בין פון די דור פון בית המקדש, יעדע קינד האט דאס געקענט. הערטס הערטס, יעדע קינד האט געקענט די זאכן אין די צייט פון בית המקדש, רבותי, ווען די בית המקדש איז געשטאנען האבן זיך געדרייט יונגעלעך וואס האבן געקענט צירופי שמות, קענסט זיך פארשטעלן אין די צייט פון בית המקדש וויאזוי עס האט אויסגעזען א בר מצוה? מען זיצט ביי די בר מצוה און דער בעל דרשן רעדט א דרשה, ענדיגט צו, די אייבערשטער העלפן אונזער בר מצוה בחור זאל וואקסן א נביא, ער זאל וואקסן א בעל רוח הקודש, געוויסע השגות אונז האבן נישט קיין אהנונג געהאט אין דעם, ער זאל זיין בקי אין אלע צירופי שמות הקדושים, אונז ווער ווייסט מען ווינטשט די אייבערשטער העלפן זיין א לייט לעולם יהא אדם, זיין א מענטש, זיין א ירא שמים, א בן תורה that's it. די השגות, די השגות רבותי, די השגות וואס איז געווען אין די צייט וואס בית המקדש איז געשטאנען, און וואס ס'גייט אט אט באלד געשען אויב מ'וועט נאך אביסל קלאגן. מיט נאך אביסל געבן א קוועטש און א קרעכץ פארן אייבערשטן וועט מען שוין ממש ממש אט אונז זעמיר שוין בעקבתא שבעקבתא דמשיחא, אונז זעמיר שוין ממש דארטן, נאך איין קרעכץ, נאך איין זאך און אונז קען מען ברענגען די גאולה שלימה. און סך הכל וואס בעט מען פון אונז דעם התבונן, אביסל זיך מתבונן זיין, כאפן וואס גייט דא פאר, כאפן וואס דארף מען זיך פאררעכטן. די צוואר, דאס איז די בית המקדש. אה, די באגעגעניש פון יוסף מיט בנימין, לאמיר זיך דערמאנען, פרשת, דארט אין פרשת ויגש. יוסף און בנימין טרעפן זיך צוזאם, צוויי ברידערלעך, דערווייטערט אזויפיל יארן, זיי טרעפן זיך, זיי כאפן זיך צוזאם, וואס געשענט? זיי וויינען. פארוואס וויינען זיי? ווייל זיי טראכטן צווישן זיך, געב א קוק ווי געשמאק ס'איז ווען צוויי ברידער וואס זענען געווען אזוי ווייט אזויפיל יאר טרעפן זיך צוזאם, און זיי זעען ברוח הקודש וויפיל יאר ליידער וועלן די אידן זיין דערווייטערט פון זייער טאטן אין הימל, זיי זעען א בית המקדש, זיי זעען א משכן שילה, ויפול על צווארי בנימין, ובנימין בכה על צוואריו, מען דערמאנט שוין ווייטער דער צוואר, דער צוואר דאס איז דער פלאץ וואס דאס איז מרמז אויף בית המקדש, ס'איז מרמז ליידער ווי אונז זענען. אשר על כן רבותי לאמיר זיך מחזק זיין יעצט אין די טעג וואס אונז האמיר. כ'האב אמאל געהערט א מעשה, א משל, ס'איז געווען א טאטע וואס האט געהאט א גאנצע משפחה מיט קינדער, און ער האט געזען אז די פרנסה ליידער איז זייער שווער, האט ער זיך געדארפט אוועק אוועק רייסן פון שטוב און אוועק פארן למרחקים צו א ווייטע ווייטע פלאץ, און ער האט דארטן אפגעזעצן צען יאר, צען יאר איז ער געזעצן דארטן און געארבעט פאר פרנסה, מען האלט שוין נאך צען יאר, ער פארט שוין אהיים, ער פארט שוין אהיים, ער זיצט שוין אויפן שיף, ער גייט אהיים גיין, ער האט געדארפט כאפן איין שיף צו פארן צו א געוויסע port און פון דארטן נאך א שיף, איז ביי איינע פון די שיפן פלוצלינג טרעפט ער איינער א א לאנדסלייט, איינער פון זיין שטאט, ער כאפט זיך ארום דעם, אוי שלום עליכם! כ'האב דיך שוין נישט געזען קיין צען יאר, וואס הערט זיך, וואס טוט זיך, וואס טוט זיך ביי אונז אין שטאט, זאגט ער, אה, ברוך השם, אלץ איז פיין, זאג, וואס מאכן מיינע קינדערלעך? זאגט ער, אה, דיינע קינדערלעך ווארטן פאר דיר, וואס רעדסטו? זאגט ער, יא, מיינע קינדער בענקען זיך צו מיר, זאגט ער, אוודאי, איך האב גראדע ממש לעצטע וואך פאר כ'בין ארויסגעפארן, האב איך גראדע אונטערגעהערט א שמועס וויאזוי דיינע טעכטער רעדן וועגן דיר, יא, וואס האבן זיי געזאגט? אך, דיינע טעכטער האבן געזאגט איינער צום צווייטן, אויב דער טאטע וויל בלייבן דארטן וואו ער איז, זאל ער בלייבן ווי לאנג ער וויל, ער זאל נאר שיקן דעם טשעק, ער זאל שיקן די געלט. זאגט ער, וואס? וואס האבן זיי געזאגט? זאגט ער, אזוי ווי יא. איך ווייס נישט, זיי האבן דיך ליב, אבער די געלט, זיי האבן געזאגט אז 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 די עיקר זאלסט שיקן די טשעק, דו קענסט בלייבן ווי לאנג דו ווילסט דארטן. דער טאטע האט דאס געהערט האט זיך אזוי גענומען וויינען. אזויפיל יאר ארבעט איך און ארבעט איך פאר זיי און איך האלט שוין צום סוף, איך גיי שוין באלד אנקומען, איך בין שוין אויפן וועג צוריק, דאס האב איך געדארפט הערן די לעצטע מינוט. און ער האט גענומען דעם בילעט און עס צעריסן און אריינגעווארפן אין ים און איז צוגעגאנגען צו זיין פלאץ, איך קען מיט אזעלכע קינדער נישט גיין. האב איך געהערט אמאל דעם משל, רבותי, שוין אזויפיל יאר וואס אונז זעמיר אין גלות, און מען האלט שוין צום סוף, דער טאטע קומט שוין באלד צוריק אהיים, דער טאטע איז שוין ממש דא, זאל דער טאטע נישט הערן פון אונז דער לשון חס ושלום אזוי ווי די טעכטער, יא זאל ער בלייבן ווי ער איז, שיק נאר בני חיים זונות, alright טאטע אין הימל גאטניו שיק ס'זאל זיין געשמאק ס'זאל זיין צו עסן צו טרינקן צו דרייוון און דאס איז עס. רבותי עס האלט מיר שוין צום סוף און לאמיר קענען אויסנוצן די טעג צו געבן א נאך א קוועטש און זיך אביסעלע געגועים צום אייבערשטן. אונז זאל מיר מסיים זיין דעם שיעור מיט א מעשה'לע. א מעשה וואס איז געשען א שיינע פאר יאר צוריק אין ארץ ישראל. ס'איז געווען א פרוי, א עלטערע פרוי, א Holocaust survivor, א פרוי וואס האט מיטגעמאכט די מלחמה, די ביטערע קריג. זי האט געלעבט, אפגעלעבט א לעבן אין ארץ ישראל, אירע לעצטע יארן פון די לעבן איז שוין געווען ברוך השם, זי האט זוכה געווען מגדל צו זיין א דור. ממש פאר איר פטירה האט זי געזאגט פאר די קינדער, עטס ווייסט דאך אז איך האב דאך געהאט אסאך געלט, און איך האב דאך נאך נכסים, און איך גלייב אז עטס ווילטס וויסן וואס וועט זיין מיט די אלע זאכן, איך האב געלאזט א צוואה ביי יענעם און יענעם רב, ביי איינער פון ביי איר רב, איינער פון די רבנים אין ארץ ישראל. פיין. אביסל צייט שפעטער האט די פרוי אויסגעהויכט די נשמה, געזעצן שבעה נאך איר, מ'האט געענדיגט די שבעה און די משפחה גייט צום רב פרעגן צו ס'איז דא א צוואה, זאגט דער רב יא, יא, דא האט ער די צוואה, דער רב האט איבערגעגעבן די צוואה. זיי עפענען אויף די צוואה און ס'שטייט א לאנגע צוואה, אלע זאכן דארט, און זי שרייבט כל מיני אינטערסאנטע זאכן. שפעטער שרייבט זי בנוגע אירע געלטער, שרייבט זי פונקטליך זייער מסודר'דיגע סכומים, יעדע קינד זאל באקומען כך וכך, און דער זאל באקומען אזוי און אזוי, און פאר מיינע אייניקלעך לאז איך אויכעט ירושה, זי האט געשריבן פאר די אייניקלעך דער זאל באקומען דאס, באקומען יענץ, און מיין אייניקל רייזעלע, עפעס א געוויסע דארטן א אייניקל א מיידל, זי באקומט עפעס א ריזיגע סכום פון געלט האט זי געשריבן, עפעס א מורא'דיגע סכום פון געלט, און אלע קוקן, וואס? וואס האט די אייניקל? די אייניקל האט זיך נישט ספעציעל מטפל געווען מיט דעם באבע, ס'איז געווען אנדערע אייניקלעך וואס האבן זיך מער מטפל געווען. וואו! האט זיך אנגעהויבן א גאנצע קריגעריי, וואס עפעס דער אייניקל, יענע אייניקל, ניין זי האט נישט געמיינט נאר די אייניקל, זי האט געמיינט אלע אייניקלעך פון יענע משפחה, דאס הייסט פון יענע איידעם, אלע קינדער פון די איידעם, און האט זיך געטון, בקיצור עס הייבט אן ווערן לעבעדיג, מען איז צוריק געלאפן צום רב, און מען פרעגט דעם רב, רב לעבן, די פרוי ווען זי האט געשריבן די צוואה ביים רב, איז זי געווען בצלילות דעתה? זי איז געווען אינגאנצן ביי זיך? זי האט געוואוסט וואס זי טוט? זאגט דער רב, הונדערט פראצענט בצלילות דעתה. ס'איז דא עפעס זייער מאדנע. זי האט עפעס געלאזט עפעס א ריזיגן סכום פאר איינע פון די אייניקלעך, וואס די אייניקל איז געווען פיין, נישט געווען אזוי נאנט צו איר, דו ווייסט דאך, איך מיין, ס'איז געווען אנדערע אייניקלעך האבן אסאך מער מטפל געווען מיט איר צום סוף פון איר לעבן. זאגט דער רב, איך געדענק אז זי האט מיך קלאר געזאגט אז זי גייט טאקע געבן פאר עפעס איין אייניקל מער געלט. האט זי געזאגט א סיבה? ניין, זי האט געזאגט אז זי האט א סיבה. פיין, אז זי האט א סיבה. בקיצור ס'איז געווארן די משפחה עפעס לעבעדיג פרייליך, איך כאפ נישט וואס גייט דא פאר, וואס עפעס די אייניקל יא, אנדערע אייניקל נישט. ס'גייט אריבער א וואך צוויי פון די מעשה, און איינער פון די קינדער האט געטראפן א diary, א יומן, ס'הייסט א ביכל, וואס די באבע פלעגט יעדן טאג אראפשרייבן אלץ וואס איז געשען מיט איר, פלעגט אראפשרייבן יעדע נאכט פלעגט זיך אוועקזעצן פאר זי געגאנגען שלאפן, און אפגעשריבן במשך פון יארן לאנג האט זי אפגעשריבן יעדן טאג היינט בין איך אויפגעשטאנען די און די צייט איך בין געגאנגען דא איך האב געטראפן יענעם איך האב געשמועסט מיט דעם איך האב אלץ אראפגעשריבן. שוין מען ליינט אדורך ס'איז זייער אינטערעסאנט, איין טאג שרייבט זי אזוי, איך בין געווען דעם שבת ביי מיין איידעם ביי מיין טאכטער די אויף שבת, דעם שבת איז געווען די ערשטע מאל ווי איך האב מיך געעפנט און איך האב פארציילט וואס איך האב מיטגעמאכט אין די צייט פונעם ביטערן וועלט מלחמה. איך האב געזען ווי מיינע קינדער און מיינע אייניקלעך זיצן פארגאפט און הערן אויס יעדע זאך וואס איך פארצייל. איך האב געזען ווי זייערע אויגן גלאנצן און זייער מויל איז אפן און ס'איז זיי ממש אינטערסאנט צו וויסן יעדע פרט פון די מעשה. אינמיטן האב איך אבער באמערקט אז מיין אייניקל רייזעלע, האט זיך צעוויינט אינמיטן מיין מעשה, זי האט געלאזט טרערן, און איך האב איר שפעטער געפרעגט, רייזעלע וואס וויינסטו? זאגט זי, איך קען דאס נישט אויסהאלטן, איך הער וואס באבי האט מיטגעמאכט. שרייבט די באבע דארט, דער קשר וואס איך האב דעמאלטס געשפירט צו דעם רייזעלע איז אומגלויבליך, און פאר דעם וועל איך איר נאך דארפן באלוינען איין טאג אסאך. אזוי האט זי דארטן געשריבן. די משפחה איז צוריק געגאנגען צום רב, און זיי האבן פארציילט פאר די רב די מעשה. די רב האט עס געהערט איז מורא'דיג נתרגש געווארן, און די רב האט שפעטער געזאגט פאר די משפחה, איך האב באקומען אביסל א בעסערע פארשטאנד אין די ווערטער פון כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, די אייבערשטער זאגט, איך בין אן א הויז, רבותי איך וויל מ'זאל טראכטן א סעקונדע וואס מיינט איך בין אן א הויז, אויב איינער האט שוין אמאל געדארפט, איך האב לעצטנס אריבערגעצויגן זיך א דירה, ס'איז געווען עפעס א טאג צוויי וואס די נייע דירה איז נאכנישט געווען אינגאנצן גרייט, און די אלטע דירה איז שוין געווען פארפאקט, און ס'איז געווען א געוויסע סארט הרגשה פון פיזור הנפש, אויב איינער איז אמאל אריבערגעגאנגען א דירה ווייסט ער פונקטליך וואס דאס מיינט, ביסט אן א הויז! רבותי, יעדע זאך וואס דער אייבערשטער האט אונז געמאכט דא אויף דער וועלט, א געוויסע הרגשה, דאס איז א מעין אז מ'זאל פארשטיין וואס טוט זיך אויבן אין הימל. אויב אונז פארשטייען מיר אז די ווארט homeless איז די ערגסטע זאך וואס קען זיין, א מענטש איז אן א הויז, פארשטיי איין סעקונדע, ווען דער אייבערשטער זאגט איך בין אן א הויז, החרבתי את ביתי, שרפתי את, איך בין נישט, איך האב נישט קיין הויז, זאל מען כאפן וואס דאס מיינט איך האב נישט קיין הויז, פארשטייט זיך אז אונז האבן נישט קיין אהנונג אין דעם, די אייבערשטער'ס הויז מיט אונזער הויז, אבער דער אייבערשטער באנוצט זיך אזא משל אז איך בין אן א הויז, און דער רבונו של עולם זאגט, זייט זיך משתתף מיט מיין צער, זייטס מיט מיך צוזאמען, און אונז קענען זיין דער רייזעלע, אונז קענען זיין דער קליין רייזעלע וואס זאל לאזן טרערן דעם תשעה באב און זאגן, ס'טוט מיך וויי באבי'ס צער. זוכה ורואה בשמחתה, זאל מען זיך נישט פלוצלינג וואונדערן אז פלוצלינג משיח האט געגעבן א קום אן, און אונז זאל מען קענען זוכה זיין צו מיטהאלטן די שמחה פון ירושלים, ווייל אונז האבן געהאט שכל אין די טעג זיך נישט ארויסצודרייען, נישט זיין קיין אויבער חכם, מען האט אויסגעשפילט די חזל, ניין לאמיר פארשטיין אז אונז האמיר א זכי'. לאמיר שאצן די זכי' מיט א שטאלצקייט אז אונז זעמיר ראוי צו זיין די מקוננים אויף חורבן בית המקדש, און האפנטליך במהרה בימינו וועט מען זוכה זיין ורואה זיין בשמחתה, און מ'וועט זוכה זיין בקרוב ממש יבנה המקדש וציון תמלא, און מ'זאל זוכה זיין צו א לעכטיגן שבת, און די טעג זאל ווערן נתהפך לששון לשמחה לחסד ולרחמים מיט כל טוב ומיטב.